We will wait for a minute. PreiG ကဘယ်လို2ယောက်3ယောက်ပဲရှိတယ် So guys, please go to test 3E. Test 3E ကိုကျွန်တော်သွားပြပါဘယ်လိုဖြစ်လို့လူကနည်းနည်းလေးရှိရအောင် မလို့ကြသေးရလားဒီအချိန် မနှိုးကြသေးရလားမသိဘူးဒီချက်အချိန်ဆိုတော့ဖြစ်ရင်ဟွာလေအေးသမီးဒီချက်ခဏတော့ပြောတယ်လေဟိုဗာလဲအေးရလေဒီချက်ကိုစာတွေပြန်ပို့နော်ဘာလို့ဒီချက်အဲ့ဒါမှသမီးရေးထားလားမရေးထားဘူးလားသိရမှာ 3E ကပြန်ပို့ရမှာ ဟိုဒီချက်ပြမယ်ဒီချက်တို့အခုကဒီချက်တို့ရေးခိုင်းတဲ့စာရှိရဲဒါပေမဲ့သမီးကကြတော့လေရေးဖို့အတွက်အစင်မပြေတဲ့ဥစ္စာရေးပြီးတော့ပို့ဖို့အတွက်အစင်မပြေဘူးလေတစ်ချိန်ထဲမှာဟုတ်တယ်မလား ဟုတ် အခုဆိုလို့ရှိရင်ကွာဥမာဆိုလို့ရှိရင်ဒီတန်းတဲ့ class ကလူတွေကကြတော့ဒီဟာကိုပို့လိုက်ဆိုသမီးကမပို့သမီးရေးပြီးမှမပို့ရဘူးလေဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သမီးအဲ့နှစ်ခုလုံးတစ်ပြိုင်တည်းတည်းလုပ်ဖို့အဆင်မပြေလို့ဆိုဟုတ်တယ်မလား ဟုတ်တယ်ချင်း အဲ့လိုဆိုလို့ရှိရင်သမီးအဲ့လိုမျိုးတီချက်ရေးခိုင်းထားတဲ့ဥစ္စာတွေကိုအတန်တင်းတန်းပြရတယ်တပုံရိုက်ပြီးတော့ချက်ချင်းပို့ပေးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့အဲ့လိုပို့မှအဆင်ပြေမှာသမီးရေးထားလားမရေးထားဘူးလားတီချက်သိလို့ကြည့်လို့ရမှာနော်သမီးကအခုတော့အတန်းနေအများကြီးပြန်မှန်လာပြီအဲ့ဒါအဆင်ပြေရဒါပေမဲ့တီချက်တို့နည်းနည်းအကုန်လုံးပေါ့နော်တီချက်တို့နည်းနည်းတော့စူးစမ်းရအောင်မယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့တီချက်စိတ်ပူတာကလေတကယ်လို့များဒီ IG တန်းရောက်လို့ရှိရင်ကြတော့အင်္ဂလိပ်စာမလိုက်နိုင်မှာဆိုတာသူကပိုခတ်သွားပြီလေနော်ဒါဆိုလိုက်နိုင်မှာဆိုတာအဲ့လိုဆိုတော့အကုန်လုံးလိုက်ပြီးတော့ဖြစ်နိုင်မှာဆိုရင်တက်နိုင်တော့စူးစမ်းပြီးတော့လိုက်လုပ်ပါလိုက်လုပ်ပြီးတော့တီချက်ထပ်ခိုင်းတဲ့အိမ်စာတွေလည်းထပ်ပါနော်နောက်ပိုင်းမှာဒီချက်ဒီတစ်ပတ်စမှာနောက်တစ်ပတ်မှစမယ်နဲ့တူတယ်နောက်တစ်ပတ်ကြာလို့စပြီးလို့ရှိရင်ဒီချက်9ရက်လုံးဒီချက်ဖြစ်သွားတယ်နော်ဒီချက် rose နေရာမှာဒီချက်2ရက်8ရက်ပါဒီချက်ဖြစ်သွားပြီအဲ့လိုဆိုတော့ဟိုဗာလဲအိမ်စာလေးတွေပြီးတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်ချက်ပို့အချိန်ရသွားတော့ပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ဥစ္စာလေးတွေလည်းကျေးဇူးပြုပြီးတော့ live လုပ်ပေးပါ live လုပ်ပေးမှသမီးတို့တော့အဆင်ပြေမှာနော် Okay, let's go to page number 39 Discord maker ချူချူက DJ Rose ရောတက်လား ချူချူကမတွေ့ရကြပြီချေချူချူက
mathematics ဆိုပါတော့သူတက်လာ ချူချူပါချူချူကစီးရမ်းသွားတယ်ချူချူနေနေ ဟွာလေးဗာလဲဒီချက်ပြောတာတခြားဟို physics ဆိုတခြားအချိန်ကြတော့တက်လာ ချူသူဝင်တော့ဝင်တယ်အခုရပိုင်းဒီမကောင်းဖြစ်နေတော့နည်းဆိုးနေချူ တစ်ခေါက်ကပြောတာလေဒီချက်တို့မတက်တာတော်တော်ကြာနေပြီဒီချက်တို့စီကိုတစ်ခေါက်အလားပြတာကတော်တော်ကြာပြီမတက်တာဒီချက်တည်းနဲ့မရှိဘူးဆို3လလောက်ရှိပြီအဲ့လိုဖြစ်နေတာလေအဲ့ဒါတခြားအချိန်တွေမှာဖြစ်လာဆိုမို့ဒီချက်သူ့ကိုပြစ်တင်တာမဟုတ်ပါဘူးသူ့စိတ်ဘူးလို့လေအဲ့တခြားအချိန်တွေမှာ ဆိုရင်တော့အချက်ဟိုတဝက်လောက်ထိတော့သူတက်တယ်ချက် တော့လောက်ရောတက်တယ်နော်โอเคဒီချက်ကစူးဖို့မဟုတ်ဘူးဘာဖြစ်လဲဆိုတော့စာမလုပ်လို့ရှိရင်လေနောက်ပိုင်းကြားလို့ရှိရင်အဆင်မပြေဘူးပြီလားလင်းမင်းလည်းပြောက်တယ်နော်လင်းမင်းလည်းပြောက်တယ်နော်ကြားလားဒီချက်ပြောကြားလား ဟုတ်ကြားရချင်း ဘယ်လိုဖြစ်လို့ပြောက်နေရတော့တာတကယ်လို့ဟောဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်အင်တာနက်ရရဆိုရင်တော့တက်နော်အေးမဟာအစောကြီးထားတော့အေးတော့လည်းနည်းတော့ပြတ်တာပေါ့ဒါပေမဲ့မင်းတို့ဒီချက်အေးစားလေးလည်းအများကြီးတက်ပြရမို့အဲ့လိုဆိုဖြစ်နိုင်မယ်ဆိုတန်းကိုတော့မှန်အောင်တက်အတန်းထဲမှာစာလောက်ရတာများတယ်လीနော်အတန်းထဲမှာစာမှာနောက်ကိုကရွေးထားတာက iGCSE မလားအဲ့တော့ iGCSE မှာ iGCSE ကိုမှီဖို့အတွက်ကျွန်တော်ဒီဟာတွေကိုစူးစမ်းမှရမှာနော် you just အဲ့တော့အခုဒီချက် English ရဲ့အခြေအနေရဲ့တခြားဥစ္စာလေးတွေအကြောင်းဒီချက်တို့ကJuly ထိအတန်းချိန်ကိုပြန်တိုးသွားပြီသိရမလားတော့အဲ့တော့သိလား no သိဘူးလား ဒီဦးချက် ဟုတ်လားပြီးပြောလိုက်မယ်ဆရာပြောလိုက်မယ်နော်ကျွန်တော်မှမချုံတော့ဘူး July ထိပြန်တိုးသွားပြီဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒီမှာဟို result တွေခါကြတော့နည်းနည်းအားနည်းနေရပေါ့နော်အဲ့ဒီခါကြတော့အားနည်းလို့ဆိုတော့အကြောင်းတက်တဲ့လူလည်းနည်းတယ်အကြောင်းမှန်တဲ့လူတွေကတော့အဆင်ပြေဒါများတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အကြောင်းမတက်တဲ့လူကကြတော့ဘယ်လိုလို့ဒီဗီဒီယိုကြီးကိုဘယ်လိုလို့ဇာတ်တိုက်ကြည့်ပြမှာတော့ဟုတ်တယ်မလားမကြည့်ပြတဲ့အခါကျတော့ဟို connect the dot မဖြစ်တော့တခါတလေမှလာတက်ရင်တော့ connect the dot ဖြစ်ကောင်းဖြစ်မယ်အခုကလုံးဝလာမတက်တဲ့လူတွေကကြတော့အဆင်မပြေဘူးပေါ့နော်အဆင်မပြေတော့သူတို့ဘာတင်နေဆိုတာမသိတော့ဘူးဖြစ်ဒီချက်ဂျုံကြည့်ရဘာလို့ဆိုတော့ဒီချက်တို့လည်းကျောင်းသားဘွားဖြတ်တန်းလာလေဟုတ်တယ်မလားဗီဒီယိုတွေကကျတော့ဆို University Live မှာတော့မှပဲတင်နန်းတော့ပတ်စံနေအများကြီးပေးတက်တယ်တင်နန်းတော့ video recording ပေးထားအဲ့ video recording ကိုအပြည့်အဝနားထောင်ပြီး live မလုပ်ဖြစ်ဘူးလေဟုတ်တယ်မလားအဲ့လိုဆိုအတန်းချိန်တွေအများကြီးတနေ့ကျတော့ English ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လောက်လဲတစ်ပတ်ကိုဆို9ချိန်ပါ9ချိန်လုံးစာကိုဘလို့လို့နားထောင်ပြမှာလဲနောက်နေ့နားထောင်မယ်နဲ့နားမထောင်ပြတော့ဘူးเนาะနောက်ဆုံးလေးကြာကြအောင်မမှီတော့ဘူး writing က general English နဲ့မရဘူးဒီချက်ပြောတယ်ဒါပေမဲ့လည်းမတက်နိုင်ဘူးပေါ့လေမတက်တဲ့သူတော့အတင်းပြောလို့မှမရတာအဲ့လိုဆိုတော့လေဒီချက်အပြစ်တင်ပါဘူးဒါပေမဲ့စိတ်ဘူးလို့ okay now solution let's go to page number 39 please page number 39 မှာ Discord makers ဆိုတာရှိတွေ့လား do you see Discord makers Yes. okay so Discord makers ma you see the second passage affirming adverbials and next one is refuting adverbials so affirming adverbials Discord makers are furthermore what is more moreover consequently in addition therefore similarly as a result at the same time besides for this reason likewise okay so these are affirming adverbials next one is refuting adverbials refuting adverbials are however nevertheless nonetheless on the other hand yet whereas on the contrary conversely instead even so but this is not enough in fact but this is just a kind of a common usage common Discord makers okay so for affirming adverbials it means the ideas that express before and the ideas that express after they are the same or similar if the first one is positive the second one is positive too at the time we use Discord maker affirming adverbial Discord maker okay we use affirming adverbial Discord makers for the positive
first sentence is positive and the second sentence is positive. At the time, we use affirming adverbials. For refuting adverbials, we use for the against conditions. The first one is against to the next one. At the time, we use refuting adverbials. Okay, so refuting adverbials are however, nevertheless, nonetheless, like that things. Okay, so please go to page number 37. We'll talk later. In that blank, you have to fill the appropriate discord maker by yourself. Okay, you see the affirming and the refuting. So you read. I check. You will see the first blank. Please see the first blank. Why did you tell me to get out? I let you to read this one, right? It's a Yes, yes. Why did you tell me to get out? He asked the waiting biologist. He was met with a quizzical look. Quizzical, it means puzzle. Okay, so he has a confused look. He didn't do that. Why he tell it like that? Alright, so quizzical lookဆိုတာကရှုပ်ထွေးသွားဟဲ့သူဘာလို့ပြောတာလဲဟလားအဲ့လိုမျိုးရှုပ်ထွေးသွားတာပြောနော် Why did you tell me to get out? Why did you tell me to get out? He asked the waiting biologist. Now, he was underwater, in a deep underwater, and then he heard some noise, right? He heard out noise. That's why he came up onto the surface of the water, and then he asked his friend which is on the boat, who is on the boat. He asked, why did you tell me to get out? Okay, he was met with the looks. Against ဖြစ်တယ်လေနော်သူမေးလိုက်ပြင်မဲ့ဟိုကကြောင်တောင်လေးဖြစ်သွားဆိုတော့ဒါဆို teacher တို့ကအဲ့ထဲမှာဘာရွက်မှာဆိုတော့ refuse adverbial refuting adverbial ရွေးရမှာဒီထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ teacher တို့jet တို့ but တို့ပေါ့နော်ဒီမှာဆို but but လို့ရွေးလို့ရတယ်ဒီထဲမှာမပါဘူးဒါပေမဲ့တခြား discord maker ဆိုရနော် but achieve ဒါမို့လဲဒီစာအုပ်ထဲမှာပါတဲ့အတိုင်းဆိုရင် yt yet ထည့်လို့ရတယ်以前 even so ဆိုတာဘယ်လိုမျိုးလဲ even though လား even so တချင် even so ကကြတော့ဒီကျတော့အဲ့လိုဖြစ်နေတာတော့မှာပဲလို့ပြောချင်မ he was even so နဲ့အတူတူလောက်ပဲ even though နဲ့တူတယ်အရင်ကြီးတော့ဟိုလည်းဖြစ်ဒါပေမဲ့ကျတော့ similar ဖြစ်တာပေါ့နော်ဟုတ်ဒီပဲဖြစ်ပဲလို့ပြောမယ် okay အဲ့တော့ဒီဥစ္စာလေးကိုဖြည့်ပြီးသွားပြီဒီဥစ္စာလေးကိုချက်1 to 5လောက်ဖြည့်ပြီးပါနော် page number 37တခုပေါ့1 to 5အဲ့တော့1 is already done so please go to 2 to 5 2 to 5ကိုခုန discord maker ဖြစ်တယ်ခုနကျတို့ကြည့်ထားတဲ့ page number 39မှာရှိရဲ့ affirming adverbial တို့ refuting adverbial တို့ကဖြည့်လို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ်ကိုတိတော်တဲ့ဥစ္စာတခြားပေါ့နော်ခုနတော့လင်းမေးတာလားဟိုလားအသက်ခါမေးတာလားမသိအဲ့လိုမေးတယ်လို့မျိုးပဲ
ကျတော့ even though တို့ဘာလို့ကိုဒီမှာမပေးထားဘူးဆိုလဲဖြေလို့ရတယ်เนาะအဲ့ဒါတွေက Discord maker တွေပြီးရင် Discord maker တွေကိုဒီချက်ပို့ပေးမယ်ပြီးပြလဲပြပေးပါမယ် exercise လေးလောက်ရမှာဒီဥစ္စာယူကြည့်ဒီနေ့တက်လျာစောလို့ပါလား ကျဲ affirming abbreviator မှာကျဲ in fact ဘယ်လိုမျိုးသုံးရတာ in fact ကသုံးလို့ရတယ် ဟုတ်တယ် ရောက်ဆို2ရောက်2ရောက်ကဘာတူဒီရဟုတ်လေအော်ကျွတ်ကျွတ်နေနေခက်ဒီခက်ဒီချာတို့ဘယ်ရလုံးညာတီးလားတောင်းမိလိုက်လား You can do you know what we are doing right now? You can unmute your microphone and just tell me. Do you know what we are doing right now? Hmm.
11. There's my badu piang. They help you. Who is Miss Sam? ချူချူကတော့ဒီမကောင်းလို့စီးကန်းသွားတယ်လို့ပြောရင် သူကအရင်ချိန်နေလည်းမတက်ပါဘူးဒီချက်ဆိုတာမတက်တာများဒီချက်မတွေ့တာတော်တော်ကြာနေပြီတစ်ခေါက်တွေ့ပြီးတော့ခဏလေးနဲ့ပြန်ပြောက်သွားဟွာက We got 12 students. The 2 elements. Angong, are you there? Let's see. Angong, not yet. Okay, you guys have finished, right? So, 8 timeမှာဒီထဲတော့ဒီထဲ affirmative ရဲ့ဒီထဲမှာတင့်တော်တယ်ဥစားထည့်လို့ရတယ်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ affirmative လားဒါမှမဟုတ်ရှင်ဒီထဲ refusing လားဆိုတာပဲပြောရမယ် Number 2ကဒီထဲတော့အဲ့ဒါကသူက information ထည့်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့ဒါ affirmative ထဲရဥစားသုံးရမယ်နော်ခုနကတော့ဒီထဲတော့ affirming adverbials ထဲရသုံးရမယ်ပြီးရတဲ့အခါမှာ 3 you have for 3 you have also to use the affirming adverbial. For 4 refusing adverbial. For 5 affirming adverbial. You guys right? Yeah. Yes, just still right. You haven't finished video lah. No, I mean I'm still correct. Oh, you are still correcting. Okay, great. And how about the rest? Che, can you repeat the answers again, please? Okay. So the first one, I would say A for affirmative and R for refusing. Okay. First one is refusing, right? And second is affirming. Third is affirming. Fourth is refusing. Fifth is affirming. I tagged you guys from the Zoom chat. You can check it. Okay, before we go to page number 38, we have to continue till number 10, right? So before we go there, you guys already all of you guys finished filling the Discord maker from blank number 1 to 5. Yes. Yes. Okay, then we will pause a little bit because I would like to explain you guys what does it mean what. အခုနောက်တော့ Discord makers တွေအကြောင်းကျွန်တော်နည်းနည်းလောက်ရှင်းပြမယ်နော်ပြီးရင်ဒီ PDF file ကိုချက်ပို့လိုက်မယ်ပြန်ပြီးတော့ကြည့်လို့ရအောင် Okay, Discord makers.
First one, Discord makers are the words and phrases used in speaking and writing to signpost Discord. အဲ့တော့ကျတော့ဒီ reading မှာဘာတွေဆက်ပြီးတော့လာမှာလဲဟုတ်လား idea က different ဖြစ်မလား same ဖြစ်မလားဒါမှမဟုတ်ကျတော့အချက်ထပ်ထည့်ထားတာလားမဟုတ်ဘူးလားဟုတ်လားဆိုတော့ကျတော့ Discord maker နဲ့ကြည့်ပြီးတော့ clue ဟိုယူလို့ရပါဘောနော် reader တွေဘက်ကပို့ပြီးတော့ရှင်းလင်းတယ် So C2 please C2 Discord makers do this by showing turns, joining ideas together, showing attitude, and generally controlling the communication. In speech, words like actually, so, okay, right, and anyway, but they are the function of the Discord makers, and they help the speaker to manage the conversation and make it changes. So, according to the Discord makers, you can guess what the writer is about to say. For the words okay or right, actually these are mostly used in speaking, okay? But for us, we will more focus on writing. So you will see the golden chain here, which is connected to the silver chain, right? So it means which is important. Discord makers plays an important part in a sentence. So these are the explanation of what does it say. You can check it and I will explain it to you too. Okay? However, it is used for making the contrasts. Contrast means comparing the ideas which are similar. Okay? And as a result, we use the meaning for because of this. For example, or for instance, we use for give the example, which is very clear. Actually, or in fact, we use for modifying the contradicting idea. So contradicting ideas are, you know, I've already told they are similar meanings, but they are comparing two ideas. Okay, at the time we use those things, but for the sentence which involve actually or in fact is more emphasized fact. Okay, actually or in fact တို့ပါတဲ့ဥစ္စာကတော့ပို့ပြီးတော့ကျွန်တော် emphasize လုပ်ထားတဲ့အချက်လက်ပေါ့ Otherwise, we use for possible or consequences of something which is not happening. And for then, next, or finally, we use for showing the sequence. Also, as well, too, in addition, we use for adding adding new informations, okay? So you think that the writer is discussing about the wheel. And then, firstly, they talk about maybe Nosy. Nosy is the main character in the article, right? So they talk about Nosy and they talk about the action that the Nosy did. So Nosy can play with a human being, and in addition, he can also sing, for example. This is for example. So we use those adding new ideas, we use also as well to or in addition. You can also learn here in the example, but I didn't read it out. I won't read it out for that. You just only learn it at home. Okay, so for Discord maker, accordingly, besides, consequently, finally. Okay, let's see accordingly where we use. We use in proper or appropriate way in a way that suits in fact, okay, or needs or requirements of situation. For example, Susan is an intern and she paid accordingly. She is paid accordingly. So accordingly, do appropriate way, or in other words, appropriately. Besides, we use beside for adding some more ideas. For example, we usually use beside for adding some more reasons, okay?
And consequently, so for consequently, we use happening as a result of particular action or set of the conditions. For finally, it is the end of a period time or a period of time. The end of a period of time. So we use finally. For example, we are talking about the nosy, and then so we are about to introduce the last fact about nosy at the time. We can say finally. Furthermore, it is also adding new idea or adding new fact. Hence is directly meaning to for this reason. However, we use however to say something that is different from different from the first point. If you are about to say the second point, but which is different from the first point at the time you use however. In fact, is in truth. But we don't usually use in truth. We just say in fact. Instead of, we used to say that one thing is 10. Okay. Likewise means in the same way. Meanwhile at or during the same time. Okay, so for this one, you see example. Please make something to eat. Meanwhile, I can clean. So while somebody is making maybe dishes, at the time he will clean. Okay, he will clean the house or something like that. Moreover, in addition to what has been said, moreover is adding the fact or adding the one more reason, which is discussed formally. Okay, discuss the why how to check pound here moreover namely used to use one given exact information. Nevertheless is same with in spite of or despite. Nonetheless, so nevertheless, they are same. Otherwise mean in a different way or different manner. We use otherwise. Similarly, so we use it in a similar way. For example, my sister and my house are decorated similarly. My sister's and my house, it means our sister house and her house are decorated similarly. Maybe the design or maybe the color of the painting walls, or these are same. At the time we use similarly. Thereafter, therefore, or thus, in this way or manner. Thus is similar to that's why or so as also. Okay. Okay. So here is Discord Mega Part 2. You don't need to remember all the things, but you can check whether if you know the Discord Maker, the meaning and where to use is okay. You don't have to read it. But maybe there may be some of the words that you don't know. At the time, you can learn from this page, from this sheet. Okay, I will send it to you guys. For Discord Makers တွေကဘာရှိလဲဒီမှာကြည့်အများကြီးပဲ For furthering arguments, counter arguments, sequencing arguments, and concluding arguments. So for furthering arguments, many people believe, or in addition to this, similarly, equally. So this is which is similar to the Discord Makers that we learn in the key point. Okay, a key point in my body to affirming abbreviations, no, and do furthering arguments. Counter arguments ဆိုတာကြတော့ counter arguments ဆိုတာလေကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့တစ်ဖန်ပြန်ပြီးတော့ညင်းတဲ့ပုံစံပြောတော့မနော်ဟိုမှာဒီမှာပြောထားအရှိမပြောထားတဲ့အချက်ကိုပြန်ညင်းတာပေါ့ Conversely, however, although, on the other hand, blah blah blah. You will see that. And next one is sequencing argument. So for sequencing argument, you can use first or foremost, this is
showing the sequence. Maybe if you have okay, if you have maybe if you have 3 facts to discuss in the passage or for a topic, you can refer with first point as at the first place or first and foremost, firstly, like that. So for the second point, you can say secondly. Okay, for the third point, you can say thirdly or lastly or finally. Okay, you can use those things for sequencing arguments and concluding arguments. These are using in the conclusion. Okay, you may use in the writing too. Maybe your writing, descriptive writing or argument writings, you can use those things naturally, of course, or admittedly, certainly, in conclusion. These are which are very familiar with you guys. Use familiar to our no. Teacher, I will send you guys. No? Okay. So I guess you get it a little bit than before. Please go to page number 38 and fill the appropriate discord makers from blank number 6 to 10. To 10. Over 8. Okay, I will send you guys that PDF file. Oh, I guess it's a small file. I'm gonna give you guys 5 minutes. Please be finished within 5 minutes.
Have you guys finished? Sorry. Okay, we are filling the blanks. We are filling the blanks with the Discord makers. From blank number 6 to 10. Okay, are you okay? Yes. Okay. Cannot do it. Have you guys finished? Yes. Okay. Elvin, can you tell me what did you film number 6? FMA Figures. Okay, which the word is The word is as a result. as a result. Mm-hmm. But you know, yeah, affirming adverbial is correct, but you should better use in addition because this is adding the fact, right? First one, he said that all belugas form for the way in which their faces are able to convey human-like expressions are extremely social. This is one fact about belugas. And next one, belugas are among the most vocal of the whale family. So this is adding one more information. So we should better use furthermore or in addition or moreover. Okay. Thank you very much for your answer. And number 7, the Chair, I choose refuting. refuting. Yeah. Why? I know I used however. However. Yeah. Okay. So for this word, you know, for this Discord maker, you have to check the first passage. Okay, the last line or the closer line to it. The last line is no mean feet. No mean feet is a non-sentence. So no mean feet is really a non-sentence, no? Non-sentence ka ba le di la? Mami di la? ရဲ့ chair ကိုနောက်ဆုံးမှလို့ထည့်တိုးတိုးလေးရ ဟုတ်တယ် sentence တိုးလေးတွေ subject verb မပြည့်စုံတဲ့ဟာလေးเนาะအဲ့ဒါ non-sentence word ဒီမှာ no mean feet ဆိုတာ mean means bad bad okay အဲ့တော့ဒီနေရာမှာပါတဲ့ mean က bad လို့ပြောတာဟုတ်လားဆိုးတဲ့ဥစ္စာ no mean feet ဆိုတော့ဆိုးရတဲ့ behavior တွေမရှိဘူးလို့ပြောတာအပေါ်မှာ तू ကဗာလဲ no see ကြောင့်ပြောတာเนาะ no they talk about the nosy so nosy the whale nosy he's a very yeah, he can have he do the human-like song by inflate the sac in his blowhole. Just like for us, we know, just like throat, blowhole, and vary the pressure in his nasal. Nasal means for us, you know, we have nose, right? So these two windows are nasal for them. Okay, so on them they will be probably just like nose. This is nasal. And this is the passage is telling about how he make the song. And in the next passage, the guessing about how he make it, right? So why he make it. For blank number 7, it should probably be the result. Okay, the result, because this is the first passage talk about how he can move his body to make the song like human. And in the second passage, the guess for nosy is because he is so playful, right? So this is the result.
we can say so or for this reason or THUS does. They are therefore, okay, they are better or more suitable for blank number 7. Thank you. Okay, let's go to blank number 8. Blank number 8. What did you feel blank number 8? For number 8. What just got me? I'm not sure, but I answer it in or however. However, Actually, I'm not sure. I just do it. okay, Elvin, why did you fill that blank? Therefore. Therefore, Tamim? Tamim? Yes, sir. Tamim therefore, Pira. Okay, let's. Okay, so you have to read from a line above from the blank, right? So this is talking about realize that when the guy at the top scouts out the diver in his pen response. Therefore, Nosy trying to imitate. Yes, therefore is correct. So therefore, ဘာလို့မှန်လဲဆိုတော့အပေါ်မှာဒီလိုပြောထားတဲ့အတွက်ကြောင့် तू ကအဲ့ဒါကို imitate ဆိုတာချေလို့ဟုတ်တာအတုခိုးတာเนาะ तू ကအတုခိုးပြီးလိုက်ပြီးပြောတာ Okay 9 ကSule, what did you feel like number 9? At the same time. I cannot hear you very well. I feel like affirmation. Affirming? Yes, affirming like at the same time scientists are still. Okay, let's see the first line. The above line. The sound they make on one side of the Atlantic can be hard by whales on the other side. Through communicate they are very loud animals, right? I think this is they have the song they make and you know the wave because of their song it becomes a wave. The wave can be here from the H to H, okay, H to H. In blank number 9, scientists are still a long way from establishing exactly how they communicate. So they don't actually know or they don't actually get how they communicate detail, right? It should better be however or yeah, however here, no? ဘာလို့လဲဆိုလို့ရှိရင်ခြေတို့ကအပေါ်မှာသူပေးထားတဲ့ဥစ္စာက Atlantic ကခြေတို့က whales တွေကတဲ့တခြားတစ်ဖက်ကနေကြားနိုင်တယ်အဲ့လိုကြားနိုင်နေဆိုတာသူတို့ကသိပေမဲ့လည်းပဲ scientist တွေကတော့အခုထိသူတို့ဒီဟာကိုဘယ်လို communicate လုပ်လဲဆိုတော့သူတို့အခုထိလေ့လာနေတော့မယ်ကွာဒါကသူတို့ confirm ဖြစ်တဲ့အချက်မဟုတ်သေးဘူးလို့ပြောတာเนาะအဲ့တော့ခြေတို့က contrast idea ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် however သုံးရမယ်เนาะ Okay 10 however အပြင်ကိုတခြားအခြေလို့ဘာထည့်လို့ရသေးလဲ
whereas တို့ yes လို့ထည့်လို့ရတယ်10 제 conversely 여기 conversely ကြတော့သမီးဟွာလေ conversely ကဘာနဲ့တူလဲဆိုတော့ on the contrary နဲ့တူတယ် on the contrary တော့ conversely တို့ကဘာနဲ့တွားတူမလဲဆိုရှင်ဒီမှာ against လို့တဲ့အထက်မှာပါတော့ on the other hand လို့ပုံစံမျိုးတူဒါပေမဲ့ on the other hand လည်းဘယ်လိုကွာလဲဆိုလို့ရှင် contrary တို့ conversely တို့ကကြတော့သူကအရှိမပြောထားတဲ့အချက်ကိုဓာတ်ရိုက်ပြန်ပြီးတော့ညင်းထားတာเนาะဒီလိုဖြစ်ပေမဲ့လည်းတကယ်တော့သူကဒီလိုမဖြစ်ဘူးအဲ့လိုမျိုးပြန်ပြီးတော့ဓာတ်ရိုက်ညင်းထားတာကွာအဲ့ဒါမျိုးဆိုရှင်ကျတော့ conversely တို့ contrary တို့တော့เนาะ Okay so blank number 10မီးလာပါပူတော်မင်းသွားတည် blank number 10 Lane why did you fail blank number 10 Lane is he there however ချင်း however refuting and review မှန်တယ်အဲ့မှာကျတော့ however ကအပေါ်မှာဖြည့်ထားရဆိုလို့ရှိရင်အဲ့နေရာမှာတခြားတကယ်လို့ however ကိုဖြည့်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် however နဲ့တူတဲ့ဟာမျိုးလိုက်ဖြည့်လို့ရတယ်နော် ချင်း whereas nevertheless တို့နောက်တာ nevertheless တို့ဘာလို့ပေါ့ဒါမှမဟုတ်ရှင် yet yet သုံးလို့ရတယ် even so သုံးလို့ရတယ်နော် you can use even so too မှန်လားဘယ်နှပုတ်လောက်မှန်လဲနှလုံးလောက်မှန်ကြလဲ How many marks you guys get out of 10? 얘기 왜 그래? 4 out of 10. That's 5 5 ချင်း out of 10. I got 7 7 out of 10. Cool. You know, only a blue baby and one. A or A B I. Okay, Lamin. How about you? Lamin? Bye. Lamin, can you hear me? Dala. Right. Dala. Sule, how about you? 6, teacher. 6 out of 10. Okay, not bad. Okay, let's do the exercise. If you cannot see my exercise clearly, I share that PDF file in your group, okay, in your PreiG English with Teacher Thuzar group. You can check that out by yourself, or you can see here too. I can scroll up and down for you guys. So let's go to exercise 1 with but. Where would you put buff in number 1 sentence? Where would you put but? You know, the question is rewrite the sentence using the connectors and parentheses, make the necessary changes. So the one, number 1, Isabel apologized several times. Paul wouldn't speak to her. This is simple. Between times and Paul. But this one is simple because that is, so we have to put here the connector that is called make a batch. Okay. Number 2, in spite of. In spite of Vidila. People need time, you know. La bang, ne bang long la bang ni chi ni so mo ham yo. Oh, lo lo pian wan la bi. Lo lo just Discord maker exercise လုပ်နေနော် ဟုတ်ခုနကတော့ကျဲ Wi-Fi ပြင်နေတာအဲ့ဒါနည်းနည်းကြာ
ကြာရင်တားအိမ်မှာတင်နေရမဟုတ်အခြားတိုက်မှာတင် အော်အဲ့ဒါကြောင့်နေရာမတူ ဟုတ် ဘူးပြောတာတေချာကြားလား ဟုတ်ကဲ့ ဒီမှာမမြင်ရလို့ရှိရင်ဒါတို့ကို share PDF file share ပေးထားရနော် group တွေမှာဝင်ကြည့်လို့ရတယ် Okay, number 2. We decided to work even though it was raining. Who can have the correct answer? Correct answer ya dumala shango juma ne dure. Elvin, mala shango saro me, huh? I'm not sure, but I will answer. In spite of it was raining, we decided to walk. Okay. In spite of it was raining. Any different answer? Any different answer? Huh. အဲ့ဒီပြောင်းပြန်ပဲပြောရတာဒါကြတော့ we decided to walk in spite of it was raining Oh, okay. We decided to walk in spite of it was raining. Hobby. As a pyang yan no? Hobby. Next one. In spite of the rain, we decided to walk. Wow. Sule mala shango ya wai. Ano chero in spite of ye now ma. Ba the ya le so plus noun the ya da. Hobby no? Noun the ya. Noun the ya de jaw chero di neya ma so rain phit me. In spite of the rain. We decided to walk. And then the mummy wa bo. ဒီမှာလေးခုနတက်ခပြောသူဖြေလို့ရှိရင်ဒီချေကဒီအရှိကနေပြီး we decided to work ပြီးတော့မှ in spite of the rain လို့ရေးလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့များသောအားဖြင့်ဒီချေက non sentence တွေကအရှိမထားတာဘူးเนาะအဲ့လိုဆိုတော့ချေ in spite of the rain ကိုအရှိမထားတာပို့ပြီးတော့မှန် Okay for as well as I love ice cream in addition I love chocolate ရောက်ချစ်စီမေးလိုက်မယ်နော် မနေ့သူမှားနေသူကမလာရှာကဝယ်ချစ်မလာရှာကအခုတိတ်ခင်စားတော့ခုဘာကိစားနာ Beveti. ဘာပဲတီဘာပဲတီဝယ်တိုက်ချေ Okay ကျေးဇူးလေးအောင်ဘာပဲတီလေးတစ်ခွက်ရရှိသွားပြီနော်အဲနောက်တစ်ယောက်ပြောကြည့်ပါဦးအကုန်လုံးပဲပြောလိုက်ပါတော့ရှင်နာမည်မခေါ်တော့ဘူးညီနေသူနောက်ဆုံးမှခေါ်လိုက်လိုက်ပြောကြည့် Roger works very hard to help his parents he is also a good student in addition you have to use the Discord maker in addition and you have to make the sentence this is easy Roger works very hard to help his parents. In addition, he is also a good student. And I guess. Okay in addition အတားဒီမှာထည့်တာနော် Yes, yes. In addition he's ဒီမှာလေးတိတ်တိတ်လေးပဲပြင်ရတော့မယ်ဒီပြောနိုင်သူပြောနိုင်သူကဘာပဲဒီတစ်ခွက်ရအောင်တိတ်တိတ်လေးပဲပြင်ရတော့မယ်တစ်ခါ how do you think of it ဒီမှာဒီချက်ဒီမှာကောမာလေးလိုပါတယ်အဲ့ဒါမဟုတ်နော် အဲ့ချေအဲ့ဒါထင်လို့ပြောတော့လို့ ဟုတ်သူလည်း try အောင်လားသူလည်းစောင်းပြေနေကြဒီချက်ပြည့်ရပါပဲဒီနဲ့မကုံတော့
သူတို့တော့မတိုင်နဲ့တလားပြန်ပြီးတော့သူရလဲလင်းငြိမ်သက်နေပါလားလင်းကောင်မလေးနဲ့ချက်နေရလားဟုတ်ပါဘူး ကျဲတားချင်တာ in addition ကရှေ့ဆုံးက in addition ကိုရှေ့ဆုံးလို့ထင်တယ်ကျတို့အရှိနောက်ပြောင်းတာကိစ္စဒါပေမဲ့ in addition ကဒါအရှိမှမပါဘူးဘာလို့ဆိုတော့ in addition ရဲ့ဥစ္စာကိုသူကနောက်ထပ်တစ်ချက်ထပ်ပြီးတိုးတာဆိုတော့လေသူကအလဲဒုတိယစာကြောင်းနှစ်ခုဆိုအလဲမှာပဲရှိမှာပြီးတော့တားပါထင်သေးတယ်ကျန်တဲ့သူကအောက်ကောင်းတော့ပြောကြည့်ပါဦး Remove also. that's it ကျတို့ remove also remove လုပ်ရမှာလေကဲအောက်ကောင်းကလည်း property တစ်ခုရရှိသွားပါပြီကဲဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီချက်တော့ဘာဖြစ်လို့ also ပြောရလဲဆို in addition နဲ့ also နဲ့က discord maker အတူတူပဲလीနော်အဲ့တော့ကြောင့်ချက်တော့ in addition ထည့်မယ်ဆိုရှင် also ဖြုတ်ပြရမယ် okay 4 I love ice cream in addition I love chocolate as well as okay I love ice cream as well as chocolate. ဟာရရှိပါပြီ okay တက်ခါလဲ property တစ်ခု I love ice cream as well as chocolate. 5. I'd love to come. I really haven't got the time. Who would answer this one? I love to come, however, I really haven't got the time. Yes. 2 bubble tea. 2 cups of bubble tea. Here we just put however. We just simply put however and put comma at the end of however, and you can make that sentence. How about 6? Rome is a great place to visit, but it has got terrible traffic problems. Rome is a great place to visit despite its terrible traffic problems. Okay. Despite your ITS lah. How does it? Despite its terrible ITS Okay. or IT post OBS. ITS. Wow. And you got 3 bubble teas. Okay. ဒီချက်ဒီနေရာမှာကြတော့ပြင်ရမယ့်ဟာဒါမျိုးပြောလိုက်နော်ရေးစီရမလို့ဆိုဒီနေရာမှာချက်တော့ but ကိုဖြုတ်မယ် you drop the but you drop the word but and then instead you use it despite and is လို့ဖြေလို့ရတယ်အမဒီချက်တို့ဘာလုပ်ရမလဲဒီလား despite ကို is လို့ဖြေရဆို is ဒီချက်ရေးပြလိုက်တော့နှစ်ခုဖြေလို့ရအောင်နော်အပြောလို့ဖြေ Rome is a great place to visit despite its traffic problems အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျတော့ despite ကိုအဲ့လိုအနောက်မှာထားမယ်ဆိုရင်เนาะခုနကတော့ကျတော့ inspire နဲ့သွားတူတယ်ဟုတ်လား inspire နဲ့သွားတူတယ် despite traffic problems ကိုကျတော့အရင်ရေးပြရမယ်ဟုတ်ပြီเนาะအရင်ရေးပြီးတော့မှဘာရေးရမလဲဆိုလို့ရှိရင် Rome is a great place to visit ရေးပြရမယ်အဲ့ဒါဆိုနောက်တစ်ချောင်းရှိတယ်သူ့မှာ possibility နှစ်ခုရှိတယ်နောက်တစ်ခုမှာဆိုလို့ရှိရင်တစ်ခါပြောလို့ပဲရေးရမှာဒါပေမဲ့တချို့ဘယ်နေရာပဲဖြစ်အောင် despite လေးပဲထည့်ရအောင် despite it has got terrible traffic problems နော်နှစ်ခုရလား you guys get it Yes. okay thank you then let's go to 7 နှစ်တော့30 ပဲလုံးမယ် Miko was very busy yesterday he helped me Even though Mingo was very busy yesterday, he helped me. Even though Miko was very busy yesterday he helped me so we just simply put even though and then it's in front of Miko now what we do is we draw a full stop and we change it to comma
8. Senior exercise. Exercise figures. You can use. Okay. Vigorously. Synonym or synonym exercises vigorously. However, she can't lose weight. ခုနကတော့ A လဲဝင်ပြောရမလား A ကိုစဉ်းစားထားပြီးမှန်လားသမီးလေး ဟုတ်တယ် Okay. Thanks, Nick. Visitors are not allowed to park here. It is a private parking area. Since it is a private parking area, visitors are not allowed to park here. How many properties you got so far? 4. Okay, I will note it. 10. Jack can lift the box. He is very strong. He is very strong, but Jack is very strong, but he can lift the box. Okay, you add one more bubble tea. Okay, so guys, 11 to 17. There will be 7 sentences you have to do. Okay, 7 from this exercise sheet. Exercise 1 order. Exercise 1, yeah. Homework 1. Now homework 1, exercise 1, yeah. Number 11 to 17. Okay, rewrite the sentence slow on me. Now homework 1. Homework 2 are benama shile so. Homework 2. All you need is just to write, right? You can write on your exercise book for the extra paper, but in your book, you go to workbook. On page number 15, you will see a logical discord maker. You have to fill the logical discord maker. Logical discord maker is just the discord maker, which sounds possible for the passage, which sounds suitable for the passage. It's on page number 15. Page number 15. What about no? 9. 6.1 ပုံမှန်တော့တည်ရမလားကျွန်တော်6.1တောင်းနေဆိုဒီလိုက်ပါ6.1.9 page number 15 6.1.9 exercise 1. It's all about discord makers. So for that one, you just only have to fill 5 or how many blanks are there? Just only 6 blanks with the 6 words, so which is very easy for you. Okay. Right, na kulo happy me answer. You guys understand about the discord maker so far? Who discord maker? Yeah. Sure. A, are you all right? Yes, a little bit. Are you all right, A? Sue. How about Sule? Yes, teacher. It's a snap. It's very easy. No? No, you all right? Hello? Yes, chair. Okay, I'll go. I'll go. If you nod your head, I cannot see because your camera is closed. You just have to answer or respond me just only by voice. Aga, are you still there? You stay there?
Okay, guys, then let's go to page number 35. Page number 35. The path to gut. Be malo may title. Oh, then we just only have test 3F. Please read test 3F, which is very, very short. Test 3F is very short. It's on page number 39. Please go to checkpoint, page number 39. Checkpoint exercise book, page number 39. You will see text 3F, which is just only a passage. Please read that one. Okay, so that's 3F. You you guys read at that's 3F? Maybe even one is enough. Once is enough. 8. Have you read that's 3F? Yes. So how do you think of that passage? Is that what kind of text it is? Text Is that the article or argument, or is that a poem or like that? So what kind of text it is? I think it's a poem, maybe a poem. It's a poem, of course. Well, how do you know? How do you know? How do you know? How do you get? It's number like the end of the words, like how can the purple yet be so red? And then next sentence, no ship is quite as good as expected. They have the same rhythm. That's why. Great. Great guess. Okay. So this is a poem. This is a poem, and so you guys read the first 4 lines again. The first 4 lines. How can the purple yeti be so red?
or the chestnuts like a wagon calmly grown. No sheep is quite as crooked as a bat, although chicken ever tried to hide the bone. So you read this one again. Do you see the picture beside the poem? So it is referring to a goldfish, right? It is referring to a goldfish. So you have to rewrite in your own sentence for those 4 combined, okay? For those 4, the first 4 line combined. ကျတော့ဒီပထမဆုံးဒီ line လေးကိုပေါင်းပြီးတော့ဘာကိုပြောထားရဲဆိုတာကိုဒီချက်ကိုရှင်းပြပေးပါဒီချက် poem နဲ့ပတ်သက်ပြီးတပုတ်သင်ပြီးသွားပြီဆိုရင်နော်ဟုတ်တယ်မလား poem conversation လုပ်တဲ့ပုံလားလေပြပြဘူးလားအားလို့ပြောတာလို့ထင်နေတာပဲဟိုလေ living off the other people ဆိုတာ page number 27အောင်စာလေချက်ပြောပြရအောင်နော်မိလားမသိအဲ့တော့အဲ့ထဲမှာပြောသွားတဲ့ဥစ္စာကအဲ့ဒါဘယ်နည်းပဲပြီးတော့ဟိုမှာအော်တကြံမတိုင်ခင်တော့ချက်တင်လိုက်တာအဲ့မှာပြောသလိုလေ composition ချက်ကိုရေးပြပါ၄ချောင်းပဲပထမဆုံး၄ချောင်းကိုဘာကိုဆိုလိုထားတာလဲဆိုတဲ့ဟာကိုချက်ကိုရှင်းထားတဲ့ဟာလေးရေးပြ You guys get it? Okay lah. Lane, are you alright? No chat. Yeah, dear Jay, Wally. Jay, never. Page number 27, test 2 up late. Share the jam that I can watch. Ship your lady Holly. Share you usually ne. Like had a recording of Bianchi Bow. You know. I'm good in a TV. အဲ့မှာတော့ဒီချက်တားတို့သမီးတို့လေဒီဥစ္စာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဥစ္စာရှင်းပြလိုက်တယ်မလားဘာကိုပြောတာဆိုတာလေဒီ composition အောင်အဲ့တော့ပြလိုက်တာလို့နော် composition အောင်ရေးထားတာပြလိုက်သလားလို့စဉ်းစားဒီမှာပြလိုက်မမီတော့ဘူးမလားဟုတ်တယ်တပည့်တို့ချိုးလိုက်အောင်မယ် Just do it. Point course for 9. Just do up go pack highlighter. Exercise 12 go look highlighter. No. Nothing in the area. Exercise 12. Oh, မင်းတို့ဟိုဟာလောက်ထားလေအဲ့မှာလေပထမတော့အင်စာထပ်ထားတဲ့သူရှိပါတယ်တော်များထပ်ပါတယ်အင်စာ I think so ဟုတ်တယ်မလား dwellers တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘယ်လိုလုပ်ရလဲဆိုတာလေလင်းအောင်မှအဲ့တော့နားမလို့ပြောလို့ချက်ပြန်ကြည့်ခိုင်းလိုက်တယ်လေနင်ပြန်ကြည့်လားဒီချက်ရုပ်ချိုးလေးနဲ့ရိုက်ထားတဲ့ဗီဒီယို I think I did. You did and then are you okay for this writing then ချက်ဒီဥစ္စာကိုအဲ့ဆိုစဉ်းပြီလားဒီဥစ္စာချက်တော့ composition ဆိုတာကဒီလေးခုကဘာကိုဆိုလို့လဲဆိုတော့ရေးပေးခိုင်းတာအစဉ်ပြေမရေးနဲ့ရတယ်မရေးနဲ့အောင်အဲ့ဆိုဒီချက်ပြီးရင်ဒီချက်တစ်ခေါက်ထပ်ပြီးဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးပြန်တင်ပေးမယ်နော်ဒီလောက်နေရရင်တော့ဒါမင်းတို့မှမဟုတ်လားငါမှဖြစ်တယ်ဟောဒီချက်တင်တော့မင်းတို့သိချာမသိလိုက်တာဖြစ်တယ်ဟောဒီဥစ္စာကိုကြင်ရင်နဲ့ရောသွားတာဒီချက်ရှင်းပြမယ်နော် test 2 3f ကို composition လုပ်တဲ့ style ရှင်းပြ test 3f
အဲ့မှာလေတချို့ပြောရ first line ကိုကြည့်ကြည့်အောင် How can the papayeti be so red or chestnut like a wagon calmly grow? No sheep is quite as cropped as a bat, although chicken ever tried to hide a bow. Although chicken ever tried to hide a bow, I grieve that greasy turnip slowly march. Indeed, inflated is the icy fate. For as the alligator strikes the large, so sigh and glancing goldfish for a week. Oh, it has a pilchard. Argue with the top. Say never that the parsnip is too weird. I tell thee that thee is you. I tell you that a wolf mean will not hop, and no man ever praised the convex part. At full blunt is the day one big shot's turn, so let not then the doubter wake and earn. This poem is, I guess, this poem is a little difficult for you guys, right? It's okay, I will just explain you guys later on more about composition that poem. Okay, so your homeworks are workbook. Homework 1 is from extra sheet, which I gave you guys. You have to do number 11 through 17. And you go to workbook chapter 9, workbook. Page number 15, exercise 1. You have to fill the blanks with a logical discord maker. Okay, these are your homework for you today, and which are not very difficult, you guys, right? So please submit it this evening or maybe next week, tomorrow morning, before my class starts. Share homework you have written on the group, right? Yes. Homeworks, not the homework. No, this is just homework. Homework is uncountable, so we say homework. It's just like money, you know. We use with a lot of money or like that. Homework is like that, so we cannot count homework. Uncountable. Yeah, it's okay. In fact, it's a common mistake. I was wrong once, and I noticed that after. Okay. Tomorrow we're gonna go to argument writing because we have already finished discord maker, right? So we're gonna go to argument writing tomorrow. So please, if it is possible, do not absent the class. And even if you have some important maybe timetable or schedule, just watch this recording back, okay? Do not miss it. Thank you very much, guys, for today. See you tomorrow. Bye-bye. Bye, Fine, chair. Thank you, chair. Teacher, thank you, teacher.